Y cam cyntaf yn y broses cynllunio gwasanaeth yw darganfod, ac mae'n debyg mai dyma y cam pwysicaf yn yr holl broses. A nod y cyfnod yma ydy ddeall anghenion, profiadau a heriau'r bobl ifanc rydych chi'n cynllunio ar eu cyfer. Mae cynllunio gwasanaeth yn fethodoleg sydd yn canolbwyntio ar y defnyddiwr. Golygai hyn ein bod yn cadw'r ffocws ar bobl a sut brofiadau a mynediad mae nhw'n ei gael i wasanaethau, yn hytrach na canolbwyntio ar y dechnoleg. Cofiwch, pobl gyntaf a thechnoleg yn ail. Mae'n ymwneud ag edrych ar wasanaeth trwy lygad person ifanc. Ar ail ran ydy deall a chwestynnu'r gofod rydych chi'n gweithio ynddi. Pa ymarfer da sydd yn bodoli eisoes yn y gofod yma? Pa ymchwil neu arloesi blaenorol gellir dysgu ohono? Pwy arall sydd wedi wynebu'r un problemau ac wedi darganfod atrysiadau? A pwy y rhanddeiliaid ehangach? Pwy arall dylid ymgysylltu â nhw? Y peth cyntaf sydd ei angen ydy bod yn glir am y broblem sydd angen ei datrys. Mae angen bod yn eithaf penodol ac i'r pwynt. Dyma'r rhai esiampla. Nid yw dynion ifanc yn cysylltu â'n gwasanaeth. Neu, mae llawer o bobl ifanc yn colli eu hepwyntiad cwnsela ar-lein cyntaf. Mae pobl ifanc yn cofrestru i dderbyn cwnsela ar-lein, ond hynny, nid yw llawer ohonynt yn dod i'r sesiwn cyntaf trefnir. Byddwch yn sylweddoli bod yr esiampla yma yn benodol iawn. Ffordd arall o gadw ffocws ydy i osod canlyniad. Pa newid hoffech chi o ganlyniad eich prosiect cynllunio gwasanaeth? Esiampl, hoffem petai mwy o ddynion ifanc yn cysylltu gyda'n gwasanaeth, neu mwy o bobl ifanc yn dod i'w sesiwn cwnsela ar-lein cyntaf. Rydym eisiau gweld gwelliant yn y gyfradd gostw. Unwaith i chi adnabod y broblem sydd angen ei datrys, a'r canlyniad hoffech chi gyflawni, byddwch chi'n cychwyn ar ddarn o ymchwil defnyddiwr. Bydd yr ymchwil defnyddiwr yn eich helpu i ddeall yr her o safbwynt defnyddwyr eich gwasanaeth. Deall eu anghenion a deall eu hymddygiad, gan gofio gallu'r hyn mae pobl yn ei ddweud a'r hyn maent yn ei wneud fod y ddau beth hollol wahanol. Bydd darn o ymchwil defnyddiwr da yn gwrando yn agored, yn osgoi rhagdybiaeth ac yn arsylwi. Mae'n bwysig iawn canolbwyntio ar anghenion ac nid ar ofynion a gallu adnabod y gwahaniaeth rhwng y ddau. Nid ydym yn gofyn i'r bobl ifanc feddwl am ddatrysiadau. Rydym yn gofyn iddynt rannu eu profiadau yn gwasanaeth, neu pa heriau sydd yn ei wynebu mewn bywyd dydd i ddydd. Mae amryw ddull gellir ei ddefnyddio yn y cyfnod yma. Cyfweliadau a grwpiau ffocws. Rwy'n awgrymu'n gryf i gynnal cyfweliadau un, gan mai dyma ble gellir cael gwybodaeth gyfoethog iawn. Holiaduron ac arolygon. Personas a mapio taith. Mae'r holl ddulliau yma ar gael yn y pecyn cymorth. Ar gyfer y cyflwynad yma, byddem yn canolbwyntio ar personas a mapio taith. Mae personas yn gynrychiolaeth o'r defnyddiwr gwasanaeth. Bu ganddynt enw, oedran ac ychydig o nodweddion penodol. A bu hyn yn gymorth i chi ganolbwyntio ar eich defnyddwyr yn ystod eich prosiect cynllunio gwasanaeth. Unwaith i chi greu ystod o personas, gallech chi gerdded y defnyddiwr yma cam wrth gam trwy'r gwasanaeth. Rydym eisiau creu darlun o'r hyn sydd yn digwydd iddynt cyn, yn ystod ac ar ôl iddynt gael mynediad i'ch gwasanaeth. Ceisiwch fod mor fanwl a phosib yma am bob cam cymerir. Be sy'n gweithio? Be sydd ddim yn gweithio? A sut maent yn teimlo ar wahanol gyfnodau? Oes yna gyfnodau o rwystredigaeth, pryder, cyffro? Bu cynnal yr ymarfer yma yn rhoi darlun da i chi o feysydd sydd yn peri problem yn eich gwasanaeth.
Ac yn olaf, byddwch chi'n cwblhau'r cyfnod darganfod wrth gynnal ymchwil ehangach. Beth ellir ei ddysgu ohono? Pwy arall sydd wedi datrys yr un broblem, a beth wnaethon nhw? Byddwch chi'n cyflwyno eich darganfyddiadau mewn adroddiad darganfyddiadau ar y diwedd. Bydd hwn yn bwynt cyfeirio parhaol lle gellir edrych yn ôl arno'n ystod gweddill y prosiect Cynllunio Gwasanaeth. Mae'n sicrhau eich bod yn parhau i ganolbwyntio ar y defnyddiwr.